Masih tu pang. Nah, ingat lawan mati. Banyak-banyak istighfar, banyak-banyak taubat. Jadi, kepada orang yang udah makrifat kepada Allah sifat baqa, disuruh inya itu banyak-banyak istighfar dan ampih mengerja segala dosa. Nang maling ampih menyuntan, nang perampok ampih merampok, nang pendusta ampih baandut. Kan bahasa urang Keraton bahari dusta tu andut. Nang maranyahi janji ampih. Nang beceramah haja niatnya handak mencari bini lawan duit ampih. Nang mamakai, nang guring di rumah anak yatim ampih. Setiap bini-bini nang ditinggalkan lakinya ada bisi anak yatim, maka semua harta di situ ada hak anak yatim. Di kamar ada haknya, di dapur ada haknya, di radio ada haknya, di apa, di lampu listrik ada haknya, di telepon ada hak anak yatim. Apabila laki nang hanyar umpat guring di rumah situ, tapakai hak anak yatim. Umpat bamasak di dapur situ, tamasuk memakai hak anak yatim. Ini hendaknya diperhatikan. Saya tidak takut dibekot oleh siapa pun, tapi saya takut sama Allah. Oleh sebab itu ada ilmu faraid. Tatkala mati laki, bini seperdelapan. Anak nang bini-binian laki-laki munnya ada, sisanya. Laki-laki dua, dua bagian dari bini-bini. Sudah dibagi itu, nang mana hak nang anak bini-bini, nang mana laki-laki, mana umanya, kawin umanya ka lain, bulih di kamar umanya itu, sebab itu hak umanya, bukan anak yatim, kada dibagi tiap itu. Lamun balum dibagi, masih ada di mana-mana hak anak yatim itu, sejuzu-sejuzu itu ada. Hati-hati urang nang datang masuk badudi ini. Ulun bukan manangati urang balu kawin, kada. Nang ulun tangati ni jangan manggunakan hak anak yatim. Jarang ja urang bicarakan itu, inya kada tahu jua. Oh, tahu aja, takutan. Takutan lawan manusia ini menjadi pukulinya paling-paling mati, tapi surga daripada kita badiam masuk neraka. Baqa. Baca pang wujud kita baqa. Mukhalafah lil hawadis. Nang kaampat daripada tafsir. Allah manyalahi bagi nang segala nang baharu, mustahil bersamaan bagi nang baharu. Jadi, kada sama bibi dengan pecal. Pecal ulahan bibi. Bibi nang maulah, kada sama bibi dengan pecal. Apalagi Allah Ta'ala dengan makhluknya. Kada sama. Ya kan? Kada bersama. Dalil, laisa kamitslihi syai'un. Kaf di dalam kamitslihi adalah silah, tidak mempunyai makna. Jadi, laisa kamitslihi, ay laisa mitslahu syai'un. Tidak ada sesuatu seumpamanya Allah. Wa huwas samiul basir. Itu dalilnya. Amalannya nang zahir, banyak-banyak baca subhanallah. Jangan kada membaca subhanallah sehari semalaman. Nah, itu apabila sehari semalaman kada membaca subhanallah, kita berdosa. Sebab kada mengamalkan makrifat di bidang sifat mukhalafah lil hawadis. Apabila ikam banyak membaca subhanallah, diberi Tuhan kekuatan yang luar biasa. Riwayat bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan bumi tujuh lapis, langit pun tujuh lapis. Maka seandainya bumi nang tujuh ini disusun rata, salapis susun nang salapisnya, susun pulang ke lebar, jadinya tujuh lapis begini diurat rata. Berapa lebarnya kada kawa dibaca. Ditambah lagi langit nang tujuh lapis, disusun tujuh, sambung lawan bumi tujuh lapis, nang kaya apa luasnya? Lebar banar. Pahamkah? Lalu di atas langit ada namanya makhluk Tuhan, kursi. Kursi ini lebih lebar dari langit dan bumi. Kita sambung pulang si kursi itu pulang. Anggaplah kursi itu 10 ganda daripada langit dan bumi. Disusun rata, nang kaya apa besar? Nang kaya apa besarnya? Nah, luas banar. Nang tiga ini, bumi, langit, kursi, begitu luasnya. Ada lagi Tuhan bisi makhluk namanya aras. Sakiranya yang tiga ini diandak di aras, saparti cincin di atas pucuk gunung kecilnya. Artinya besarnya aras Allah Ta'ala di atas sana, aras sana. Mun handak melihat, naik ke sana. Sedangkan aras nang begitu besarnya, begitu beratnya, nang ditugaskan Allah menyandang hanya empat di waktu dunia ini. Kalau sudah kiamat ditambah lagi empat, jadinya delapan. Wa yahmilu fawqa arsy rabbika yawma idzin tsamaniyah. Kalau nanti delapan, sekarang hanya empat. Yang empat ini malaikat. Sebuncu satu, sebuncu satu, sebuncu satu, sebuncu satu. Sampai sekarang aras kada gugur ke atas kursi. Kursi kada gugur ke atas langit. Langit kada gugur ke atas bumi. Apa amalannya malaikat yang mengangkat aras? Tasbih. Tidak putus-putusnya membaca subhanallah. Jadi saya anjurkan kepada orang yang banyak tanggungan, seperti presiden, wapres, dan bawahannya nang banyak tanggungan, seperti wali-wali, di antaranya wali abdal, bawahan saya, dan wali akhyar, bawahan saya, dan wali autad, bawahan saya, dan lagi wali apa, wali nuqaba, ruqaba, nujaba di bawah saya semua. Hendaklah kamu banyak-banyak baca tasbih, supaya kamu sanggup menyandang apa macam-macam kemungkaran, supaya jantung jangan pagat, tahan manahan bala-bala nang ganal-ganal, tidak mati takajut, supaya umat ini masih dapat lagi berlindung di bawah naungan antara rahmat atau apa itu bendera masing-masing kalian. Kalau kurang membaca tasbih, ya Allah, lemahlah, maka cepat matinya. Kada kawa manyandang. Sikung bisi bini, dua malam mati. Kenapa? Sakit hati, bininya bilang kada mambari burit. Kada kawa sabar nang kuat. Sabar kada kuat, ridho kada kuat, syukur kada kuat, qanaah kada kuat, zuhud kada kuat, anu, apa ngarannya, pamaaf kada kuat, dan macam-macam kada bisa kuat. Karena vitaminnya untuk memperkuat ruhaninya, yaitu tasbih, kada tapi dikinum. Minumlah vitamin tasbih sebanyak-banyaknya untuk memperkuat iman kita. Adapun amalan nang di batin, masalah artinya mukhalafah, maka hari ini kita belum diberi izin untuk menyampaikannya dan membukanya. Jadi maaf aja. Artinya belum tuntung lagi masalah ini. Dua hari sudah dua kali pembacaan, belum dapat izin lagi. Kita kada wani bicara tanpa izin. Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi'idznih. Kemudian, qiyamuhu ta'ala binafsih, Allah Ta'ala berdiri sendirinya, mustahil berdiri, tidak berdiri sendirinya. Dalil, innallaha laghaniyyun 'anil 'alamin. Maksudnya, Allah Ta'ala sugih lagi pamurah, mustahil susah atau mustahil apik. Itu. Yakin kita Allah Ta'ala sugih pamurah, mustahil Allah Ta'ala itu susah, mustahil Allah Ta'ala itu apik. Langit dan bumi dan isi keduanya dan antara keduanya untuk makhluk, bukan untuk sidin. Kita baibadat macam-macam, macam-macam, pahalanya gasan kita, surga gasan kita, kada gasan Allah Ta'ala, kada. Kita memuliakan Allah, berzikir dengan Allah, gasan kita hasilnya, bukan untuk sidin. Karena kemuliaan Allah sudah tetap, kada bertambah, kada berkurang lagi. Maka amalannya, jangan sekali-kali kita mengharap akan makhluk. Itu papantangnya. Jangan mengharap yang lain daripada Allah. Apabila kita kada mengharap yang lain dari Allah, Nah, kita ngarannya kada maamalakan ma'rifat nang Tuhan basifat qiyamuhu ta'ala binafsih. Sampai kepada sambungan hari ini, wahdaniyat. Allah wajib bersifat wahdaniyat, bahasa Arab, bahasa kitanya assa zatnya dan assa sifatnya, assa fi'ilnya. Fi'il itu kan perbuatan. Maksudnya assa zatnya, zatnya tidak bersuku-suku dan tidak ada. Ini ke aku waktu di rumah buka TV, melihat Betty ni tuh, semotor nintu nah, bacium pulang lawan laki-laki urang luar negeri. Ah, jaku umanya, aku kada jadi lagi bahubungan lawan si ini ka. Kenapa, jar umanya? Turat bapacaran lawan urang luar. Kada hakun aku nang kaya itu. Ujar umanya, lain, lain ini ka lain, itu Betty ngarannya, apang mairip. Nah, jadi ada iripannya, ada iripannya, ada. Nah, jadi ikam pabila melihat Guru Usop, Tuhan kada cara Guru Usop. Melihat pulang Guru Adul, Tuhan kada cara Guru Adul. Kemana aja mata ikam, harus bukan Tuhan. Asal ikam sudah menjadi darah daging, Allah Ta'ala bersifat wah. Yo. Semestinya limbah sudah tamat 20 ini, ikam masuk kamar sikung-sikung 40 hari. Kada boleh makan baras, kada boleh makan baras sama sekali, nasi aja. Ngarannya keluar bagaimana Rasulullah yakhlu bi ghari Hira. Keluarnya insya Allah luar biasa. Jangan-jangan keluar langsung kutub. Wali kutub, Allah. Itu Habib Hamid Basirih, Hamid bin Abbas Al-Bahasyim. Belajar wujud sedikit aja. Guru sidin Tuan Mufti Jamaluddin Sungai Jingah. Balajar wujud, bulik maamalakan kitabnya yang ini, langsung majzub jadi wali gunung, karabat gunung, sebigi aja wujud aja. Tapi langsung lawan khalwatnya, yang memimpinnya adalah Jamaluddin. Jamaluddin kan sidin mursyid ya. Anak sidin aja lagi mursyid, Abuya Arsyad. Minantu sidin aja mursyid jua, Julak Taha. Nang rajin-rajin aja nuntut ilmu, mun nyawa alim kena napa? Mun nyawa alim kena kada mayu keluarnya. Banyak nang mengambil berkat. Jilat-jilat kehabisan migut dih. Napa ikam? Urang bahari tu kalu limbahnya ditutuk, disarakai, limbah dituntut, dipakai. Jadi asa pada zat, zat Allah kada bersuku-suku dan orang lain tidak bisa menyerupainya. Kadada iripannya, kadada. Itu diyakinakan di hati dulu. Nang kadua, asa pada sifat. Artinya asa pada sifat, urang lain kada mempunyai sifat seperti sifat Allah. Nang kadua, sifat Allah itu kada babilang, ya ka ilmu satu aja, kudrat satu aja, iradat satu aja, mintu tak. Nah, itu. Jadi di dalam tauhid zat dan sifat menafikan muttasil dan munfasil. Sudah ampat kan dimatiakannya. Nah, nang katiga, asa pada fi'ilnya. Artinya tidak ada nang berbuat, hanya Allah sendiri. Jadi nang lain daripada Allah yaitu makhluk, kada bisi perbuatan sama sekali, atawa bisa dikatakan dengan kata-kata nang lainnya mati. Urang mati itu kan kada kawa baapa-apa. Mati kada kawa baapa-apa. Dalilnya qul huwallahu ahad. Itu dalil wahdaniyat. Qul huwallahu ahad. Artinya, katakan olehmu ya Muhammad, Allah Ta'ala Tuhan yang esa. Nah, itu. Nah, lalu patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia melihat fi'ilnya Allah Ta'ala jua atas tiap-tiap sesuatu kejadian apapun. Nah, apapun yang terjadi, maka hendaklah kita jangan kada ingat ini adalah perbuatan Allah. Jaka sumbahyang, perbuatan siapa? Allah. Jaka membaca Quran, perbuatan siapa? Jaka membaca salawat, perbuatan siapa? Membaca mulud, perbuatan siapa? Membaca kasidah, perbuatan siapa? Memukul terbang, perbuatan siapa? Ini kada, unda nang maulah sumbahyang, unda nang maulah puasa, unda nang bajakat, unda nang, waduh, jar Allah Ta'ala, unda di mana bakajar? Itu nang ngaran musyrik, menyekutui Allah di dalam segala perbuatan. Jangan mengaku bisi perbuatan. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Nah, lalu perbuatan Allah kada kawa dihitung banyaknya, tapi jumlahnya dua, baik dan buruk. Ya, nang qadar baik, qadar jahat, semua dari, nah, dah nyaman nang jemaring sudah. Mun bacacuntan, Allah jua nang bacacuntan. Nah, nang handak saya sampaikan, pendapat Anda di hati begitu betul, tapi jangan lupa Anda, perbuatan baik sebagai tanda nang nyata Anda diridhoi Allah dan surga tempat Anda. Perbuatan yang satunya adalah bukti dan tanda nang nyata bahwa Anda dimurka Allah dan neraka tempat Anda. Nah, ini. Jadi supaya jangan jadi ilmu sekutu. Jelaslah. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Ada kan nang kada tahu menahu sama sekali. Tamat. Guru Tama Raja Orang tamat. Ya, kita kada patuh-patuh. Wan paguruannya si Abah ini bangsa napa betulnya? Bangsa bapakku. Bapakku. Bapakku, tahu bapakku? Nah, titik. Abang dulu dulu lah. Ya salam. يا علم الهدى من وطئ الثرى. Obat sakit tangan. اللهم صل عليه. يا علم الهدى يا من وطئ الثرى. alaihi wasallam. Kurang sakit tangan dia. قال صلى الله عليه وسلم: روحوا القلوب فإنها إذا أفرحت عميت. Hiburlah hati nyawa, karena amun kada dihibur inya picak. قال تعالى: ولا تنس نصيبك من الدنيا. Dunia ini dunia, tapi kita boleh mengambil, jangan lawas-lawas. Sekadar dulu. لاح المشيب إلى, artinya, hai Rasulullah, janggut pian sudah bauban. Kira-kira kada lawas lagi umur pian ini akan habis. Ini kaset hari dahulunya urang maunjuk lawan diaku. Urangnya wali akhyar. Apa artinya? Mudah-mudahan umurku masih panjang. هيهات عزرائيل جاء لأحمد. Mudah-mudahan Izrail jangan menghilangi Ahmad. Sambungannya itu tadi. لاح المشيب. Biasa kalau urang tuha garing dibacakan masyib ini, berarti nang anum-anum timpul sidin ada, jangan tapi dijauhi lagi. Itu artinya. Sambungan daripada sifat 20, iradat. Allah Subhanahu wa Ta'ala wajib kita yakini dalam hati, jangan ragu-ragu, bersifat iradat. Artinya menentukan. Maka mustahil tergagah. Tidak ada sesuatu yang ada. Tidak ada sesuatu yang tiada ada. Kecuali semuanya itu ketentuan Allah. Paham kan? Semua itu nang ada, nang kadada, semua ketentuan dari Allah. Nang lain kada kawa menentuakan. Paham kan? Kita duduk di sini nah, ketentuan Allah. Ketentuan Allah. Mustahil Allah itu diatur oleh orang lain. Paham ya? Lamun diatur urang berarti digagahi oleh urang. Itu mustahil. Jadi kita bekerubut seberataan handak mengatur Tuhan, mustahil. Mustahil. Urang saikung bungul, ribu-ribu handak maalimakan, kada. Sabab inya kada kawa manggagahi Allah Ta'ala. Allah Ta'ala maangkat seseorang wali kutub, siapa pun makhluknya kada kawa mangangat-ngangati, kada kawa mahalang-halangi. Sabab sidin nang manentukan, bukan digagahi. Pabila sidin mambari, kada kawa nang manangat, pabila sidin maambil, kada kawa lagi nang marayu-rayu supaya sidin mambulikakan. لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت. Karena sidin bersifat iradat. 1000 urang handak mukuli kita, jangan terpesona kepada urang nang 1000 itu. Yakinlah bahwa yang bersifat iradat Allah. Mereka tidak ada punya iradat. Insya Allah nang 1000 itu mati mendadak semuanya tanpa dibacakan macam-macam. Hanya dengan disambut dengan yakin Allah bersifat iradat. Itu lamun handak dibawa ke pahlawan. Asal yakin. Inya handak banar aja. Kada manantuakan. Hanya kawa mati saurang. Kata ikam cakap. Kan sifat 20. Dulu sifat 20. Kalau kita dapat nikmat, itu Allah yang menentukan. Ya, ya. Urang dibari Tuhan nikmat, kita kada, Allah yang menentukan kepada urang nang kaya itu, kita nang kaya ini. Jangan mahiri'i manyariki urang itu, dan jangan kita berputus asa. Paham kata? Kalau kita lupa dengan iradat, melihat urang sugih, kita kada sugih, lalu iri. Urang nang sugih itu diiri. Saurang pang kada sugih. Iri, lihat urang bapangkat. Misalnya bupati nih, pangkat sidin bupati. Allah menentukan sidin jadi bupati. Lamun nang lain itu tahu bahwa sidin itu iradat Tuhan jadi bupati, maulah anak buah sidin itu mahiri'i handak manggugurakan pangkat sidin. Dicari-cari di mana kesalahan bupati, di mana kekurangan bupati, laporkan lawan menteri, bukan lawan gubernur lagi, karena gubernurnya kaya itu jua dianggapnya. Itu adalah urang nang kada bairadat, kada yakin Tuhan nang manantuakan. Kalau inya yakin Tuhan manantuakan, kada wani inya manggugat-gugat lawan urang nang udah ditentukan Allah. Paham kada? Kada wani. Tagugat Allah Ta'ala, datang di mana? Nah, karena lengah dan lupa, walau iradatnya udah diyakinkan, tapi tidak diamalkan. Nah, ini bahayanya. Ilmu tidak diamalkan, bahayanya timbullah nang merusak akan itikat, yaitu hasad. Al-hasad ya'kulul hasanat, termasuk iman. Al-hasanat itu termasuk iman. Kama ta'kulun narul hatab, itu tamsilnya. Kada bisa aman dunia selama ada pejabat-pejabat nang bahihirian ini. Sikut manyikut, sikut manyikut, sikut manyikut. Berapa kali presiden berganti karena gara-gara hiri bahihirian. Berapa partai Islam nang timbul bahihirian lalu dianggap urang kafir. Islam itu adalah sesat. Buktinya, pemeluk-pemeluknya adalah tidak bersatu. Hai kawan-kawanku, bayangkanlah bagaimana Rasulullah dalam kuburnya melihat umat yang ada sekarang ini. Apakah Rasulullah di kubur menangis atau Rasulullah mesam? Bayangkan. Caranya membayangkan, seakan-akan kita di dalam kubur punya kawan-kawan yang masih di luar, lain jauh menyalahi daripada apa yang kita senangi. Niscaya rasanya kita dalam kubur itu susah. Begitulah caranya. Ini jarang sekali orang membayangkan keadaan Rasulullah dalam kubur di waktu zaman sekarang ini bagaimana. Sampai siang itu aja orangnya, ya benang patong. Hah, ujar Guru Muhdar, mesti ada ilmunya ini guru jajar dan kaina artinya. Guru Muhdar ka, bos saban bisukan Guru Muhdar datang nakunakan, kada akan, kada akan, kada ada apa. Nah, itu aja, pasenggarakan. Itu aja. Guru Muhdar pasti sudah ada ilmunya nih. Ada dia tengah-tengahnya. Biar ikam membawa sekali hintalu berapa puluh bigi, ya, kada mbak. Dasar kada ada ilmu dasar. Angkai dasar. Angkai sungulak nyentuh. Sekalinya mati orang itu kan. Ujar pamandian, pamandian itu murid aku. 12, model kaya dipatuk buaya awaknya. Nah, bubuhan nang kai ko bakal Musa di kaluahan bisi buaya kuning. Cucu sidin, cucu sidin diganggu urang, sidin nang sarik. Kirim sidin buaya, buaya kuning. Dipatuknya rupanya. Handak banar ikam bubuhan buaya kuning ni mamaraki aku, ada apa ni mati ngalih maumpani banar ada. Bubuhan nang basapatu, nang kuda basapatu besi ni. Nah, bubuhan anu, Pangeran Suranata. Buh, ini ikam sapatu kudanya aja menyepak kalanggar ni hancur. Suranata tu urangnya baiman. Datu Kalampayan ada mangarang khutbah. Khutbah kedua mendoakan Pangeran Suranata. Tulisan tangan sidin dipingkuriti oleh arwah bapakku. Itu si khutbah tadi. Di bawahnya tulisan Syekh Al-Bajari ada. Jadi Pangeran Suranata itu manusia masuk di alam gaib, kada keluar lagi. Sampai wahini masih hidup. Membantu anak cucunya nang disakiti urang, munnya anu sidin maharunya. Sebelah batisnya aja gini, anu sepatu sidin tu nang apa, anu, apa, nang kuda. Kuda itu menyepak, dah, mancal gula ni hancur lalu. Minta adalah Datu Bedok pulang. Nah, sidin tuha sudah. Tapi tuha-tuha lagi, harat aja lagi lah. Nah, Abdul Qahir, Abdul Qahir anak. Nah.